Helo a croeso'r tîm Farmabees. Rydym yn treulio'n diwrnodau gyda'r Gwenyn sy'n byw ar adeilad Redwood i astudio nodweddion gwrthficrobaidd mêl. Gyda lwc byddwn yn greu meddyginiaethau newydd yn y dyfodol a gwrthfiotigau yn benodol. Yn y fideo hwn, byddwn yn dilyn taith y planhigion o barc biwt i'r labordy ymchwil yn yr Ysgol Fferylliaeth, heb ragor o oedi i ffwrdd â ni. Gan fod y Gwenyn wedi wneud eu gwaith nhw, mae'n amser i'r ymchwilwyr dechrau arni nawr. Yn gyntaf, byddwn yn mynd ar ffram o'r cwch Gwenyn ac yn ei droelli i echdynnu'r mêl. Unwaith y mae'r mêl wedi echdynnu o'r ffram, gallwn dechrau ei brofi am weithgarwch gwrthficrobaidd. Gwelwyd y profion yma'r ymchwilwyr yn eu cynnal yn brofion treledu ar agar. Dyma un o'r profiau mwyaf cyffredin mewn labordau i bennu gweithgarwch gwrthficrobaidd. Yn gyntaf, mae angen i ni ochuddio wyneb yr agar gyda bacteria sy'n gwrthsefyll gwrthfiotigau. Rydyn ni'n defnyddio staff aureus ac yna byddwn yn creu tyllau yn yr agar, sef jelly stiff. Mae'r tyllau hyn yn llawn samplau o'r mêl a rydym yn ei brofi heddiw. Yn hyrtach na roi mêl yn uniongyrchol ar wyneb yr agar, roddir y mêl yn nyllau agar fel bod modd i ni brofi mwy nag un sampl ar un plat. Ar ôl paratoi'r platau, y cam nesaf yw ei roi mewn deorydd. Mae'r ddyfais hon yn sicrhau bod y platiau yn aros ar dymheredd delfrydol i'r bacteria dyfu. Mae hyn hefyd yn galluogi unrhyw gyfansoddion gwrthfacterol sy'n bresennol yn y mêl i dreledu neu ymledu i'r agar cyfagos. Os yw sampl y mêl yn cynnwys unrhyw gyfansoddion gwrthfacterol, bydd twf y bacteria'n cael ei rwystro. Mae'r broses hon yn cymryd oriau, felly rydym yn deor y platiau dros nos. Gan fod y bacteria wedi cael cyfle i dyfu, gallwn ddadansoddi'r canlyniadau. Os yw'r mêl wedi bod yn wrthfiotig effeithiol drwy ladd y bacteria, byddwn yn gweld ardal neu barth clir o amgylch y twll lle roedd y mêl. Enw hyn yw parth adeilad. Po fwyaf y parth, fwyaf yw gweithgarwch gwrthfacterol y mêl. Gallwch weld y parth clir o amgylch ein mêl ni. Mae hyn yn dangos bod y mêl ein Gwenyn yn gallu lladd bacteria sy'n gwrthsefyll gwrthfiotigau. Gobeithio eich bod wedi mwynhau ein fideo ac byddwn yn dilyn ein taith i greu mêl arbennig gwrthfiotig newydd, yn helpu ni daclo'r ymwrthedd gwrthfacterol cynyddol.